Prezidan. I dir ki Prezidan Michel i ekspekte pran sa loportinite pour repet bann pwen ki i ti fer pandan en konferans o nivo ki Lorganizasyon Nasyon Ini pour Manze ek Lagrikiltir, FAO, ti fer Rome, kapital Litali, pli boner sa lannen, kot 63yenm sesyon Lasanble Nasyonal Nasyon Ini. Sa kominike biro Prezidan i sit Msye Michel an dizan ki kriz ki lemonn pe an se moman fer fas avek i prezant nou avek bann gro defi ki kapab menas nou prop mwayen pour sirviv. I dir ki fas a sa, i bezwen annan en nouvo sans korperasyon ek partenarya ant tou bann nasyon. Sa kominike i dir ki dan sa konteks, Prezidan Michel pou demann tou bann dirizan lemonn ki pe rankontre Doha, kapital Qatar, pour siport Sesel dan sa progranm reform ekonomik e osi dan zesyon dirab son det. Sa kominike i osi dir ki Prezidan Michel pou souliny sa size kot serten pei i tonm dan latrap zis akoz zot reveni i mwayen. Prezidan Michel i dir ki skandale ki bann pti leta zil e osi bann pei ki zot reveni i mwayen pa kalifye pour laplipar fon e osi finansman lo bann baz konsesyon. Sa kominike sorti biro Prezidan i dir ki Prezidan Michel in met lenportans lo lefet ki bann tel konferans o nivo i fer dan sa sitiasyon kot i annan sa kriz global, i enn bann loportinite inik pour fer lavwa Sesel ganny tande e osi pour met latansyon lo bann defi ki bann pti leta zil ki ankor pe devlope pe fer fas avek.